kui me arvame, et me liigume sinna suunas, mis meile tundub meeldivana, siis suurem tõenäosus midagi saavutada on võimalikult liikuda ära sellest, mida me ei taha enam. Ehk siis, mida hullem on teie situatsioon, seda suurema tõenäosusega te olete motiveeritud ja väga motiveeritud sellest välja saama. Kõlab alguses absurdsena, aga sellel asjal võib olla täitsa jumet. Ehk siis, mis sina arvad, Veiko, selle kohta? Sa käid sportimas ja jooksmas, kui kiiresti sa jooksed? Kas sa jooksed seepärast, et joosta surmast eemale või et joosta surma suunas? Ma üldse ei teadvusta tavaliselt jooksma minnes, kuhu poole surm jääb, kas selja taha või ettepoole. Kas üle Seda, jõe või teisele poole? jah, seda viga pean ma tunnistama, sellele ma üldse ei mõtle, aga kui niimoodi mõelda, siis arvatavasti on nii ühte kui teistpidi. Et noh, paratamatult me kõik jookseme lõpuks sinna selle surma suunas, Surma aga, suunas. aga teisest küljest eks, noh, tänu jooksmisele jookseb natukene selle surma eest ära ka. Ehk siis paradoksaalsel kombel on see mõlemad siis, ehk siis üks kui Jah, teine. ühtepidi. Aga see on jah huvitav, et vaata, sest et eks aju peamine ülesanne meid hoida elus. Nii, absoluutne. Ta ei mõtle seda, et kas sa oled nüüd 10 aasta pärast õnnelikum või mitte, kas sa oled nüüd elus või surnud. Ehk siis tema üritab vältida kõike, mis on potentsiaalne oht praegu. Ja kui sa vaatad laiemalt, siis tead, inimesed hakkavad ju siis tegema muudatusi oma kehvas situatsioonis, kui enam lihtsalt ei suuda seda kehvust välja kannatada. Loogiline, on ju? Täitsa. Ja. Ja noh, hiljem, kui sa nüüd hommikul lähed jooksma, kas joosta siis tõesti siinpool või sealpool kallast, eks ju. Et see on juba sul harjumus, et saad aru, siis sa enam ei mõtle. Ehk siis tegelikult see ongi, et kui sa muudad midagi harjumuseks, siis see käib automaatselt. Ja sellepärast, võta, mina olen nagu ühte asja siin elus aru saanud, et tõesti, et kui enam hullemaks minna ei saa, või kui sa ei ole nõus enam sellega, et hullemaks läheb, siis sa võtad vastu otsuseid. Kui ma vaatan tööd oma klientidega, siis tavaline on, et enam hullemaks, nagu nad vähemalt loodavad, et ei saa minna, alati saab hullemaks minna, alati saab minna hullemaks. Aga siis me teeme neid muudatusi. Ja teine niisugune huvitav aspekt oli selles uuringus, et kõigepealt sul peab olema nagu identiteet tuleviku sinast. Vot see paneb liikuma juba. Sest et vaata, muidu sa ju kasutad sama mõttemustrit, mis tavaliselt sa oled kasutanud. Ehk siis hakkaks küll sportima ja jooksma, nagu Veiko seda teeb, aga mugav on istuda diivani peal. Sest Veiko suudab, aga mina ju nagu nii suuda. Aga kui sa mõtled seda veidi, et aga kuidas mõtleb see tuleviku sina, siis on sul seda tunduvalt lihtsam teha, kui sa kujutled seda ette. Aga tead, tihtipeale mul on selline tunne, et sellisel puhul, näiteks kui me võtame selle sama jooksmise näite siia nüüd kõrvale, ja kui ma ei ole seda mitte kunagi teinud või kui ma olen tavaliselt sellega koos tundnud mingisugust sellist ebamugavustunnet, pingutust, pärast lihased valutavad ja kõik see on olnud minu jaoks miinusmärgiline. Ongi, kuule, ega normaalne inimene ei viitsi veebruarikuus -10-ga seal litsuda libedalt teeb. Seda no -10-ga veebruarikuus, kui lumi on maas, siis tuleb muidugi suusatada, siis ei tasu joosta sellepärast, et sa aga kui sul ei ole lund. Hea küll, aga kui ei ole lund. Eks mis ma tahan öelda on see, et väga keeruline on ennast asetada sellesse positsiooni, et mis mul oleks siis, kui ma läheksin samamoodi jooksma nagu Veiko, sest ma ei tea, minu jaoks pigem see kujutelm sellest on, kui ma jooksma lähen, siis mul pärast on nii paha, et pigem ma jään siia istuma ja noh, ega nii hull see asi nüüd ka ei ole, küll ma pärast võin jalutada. Sul ei ole vaja, sul on vaja luua positiivne kujutlus, mis siis on mitte negatiivne, ehk siis kui ma veel ära jooksen, on asi veel hullem. Asi selles ongi, et meil on väga keeruline lihtsalt fantaseerida mingisugust positiivsust. Me tahame alati võtta teatav kogemusmustri kuskilt, vähemasti endal kunagisest mingisugusest meeldivast aistingust.
et okei noh, nendele okay. sporditegijatele näiteks, kes kunagi on jooksnud ja siis on tunnetanud seda, et vot pärast seda, no on see siis jooksmine, on see mingi kiirem kõndimine, on see mis iganes. Et pärast seda on olnud lihtsalt nii hea tunne ja õhtul tuleb parem uni. ehk siis, Just, et tead, vot see see, ongi, seda miks sa on vaja. jooksed. Ja vaata, see ei, ongi aga tegelikult vot see. ja näed. mina teengi seda sellepärast ja ma noh, alati ju ei püstita endale seda eesmärki, et nii, aga mõtle, kuidas see on. Vahel küll, kui mul on selline tunne, et täna on kuidagi selline unisem ja uimasem olemine, siis ma mõtlen pisut ettepoole, aga pärast selleks, et mul päev oleks aktiivsem ja reipam, just, oleks mul praegusel hetkel tähtis ennast natukene rohkem just, kokku võtta. just. ja vaata, siin ongi see tegelikult, kuidas sa ju iseennast motiveerid, ehk siis sa ei motiveeri, et küll mul on paha joosta, vaid sa mõtled seda, et ma olen nõus kannatama, Mhm. sest pärast seda on hea. No minu jaoks ei ole see kannatamine, aga see, millest me ennist rääkisime, ja see läheb küll sul on sinna. prioriteet paigas, vaata. Ja, et ja sa oled valmis võtma selle pingutuse selle nimel, mis tuleb pärast. just, ehk siis ja vot see ongi see, eks ole, et prioriteet ja nüüd, kui ma seda tulevikku mina loon, siis mida täpsemalt ma tegelikult sellest aru saan, miks ma seda kannatust endale pean tekitama. ja sellepärast ongi seesama, et kui ma võtan selle listi omale ette või paberi ette ja hakkan sinna kirjutama, miks ma teen seda ühte asja, Ja siis see sa peab olema, tunduvalt nii ja sinna kõrvale, kui sa nüüd paned, et aga kui ma seda tegema ei hakka, mis siis on? vot ja vot väga siis hea, tekib sul see, võrdlus, ja just, noh, just nimelt see võrdlus peab olema, sellepärast et kui sa muidu fantaseerid endale ja, selle tulevikupildi, muidugi sa lood, ja, kuidas me siis ja mul on ai, siis on nii hea olla, kõik on tore. Sa oled lõpuks ja. ära väsinud sellest enda tuleviku mina visualiseerimisest, et enam, see oli nii väsitav, et enam ma nüüd küll kuhugi ei jõua, kusjuures, kas tead jõua tegelikult liikuda. see uuringud, mis näitavad, kui sa istud diivanil ja kujutled ette, kui sa spordid, siis et õnneks see su juba, närvisüsteem toimib ja et isegi tekib mingi ja, efekt ja. ja ma arvan, et 1 kilokalor võib-olla isegi selle pika ponnistuse peale kulub aga ära. sul peab olema eelnev kogemus, ei no seda on, vaata, seal oli see, ma ei mäleta, mis selle olümpiavõitja, see ujuja, see on väga tuntud lugu iseenesest. Phelps või? ja kes vaata, kui seljavigastus oli ja siis istus seal kuu aega seal basseini ääres ja võitis kulla pärast seda, ta ei saanud ujuda. aga ta kujutles iga päev täpselt nii kaua, nagu ta treenis, muidu ta oleks tavaliselt treeninud, kujutas ette, kuidas ta seda läbib, vaata seda. et see on, aga no sul peab olema nagu eelnev kogemus, aga kui sa pole Ja ennem ujunud, siis sul on nagu suhteliselt mõttetu istuda seal ja kujutad ette, kuidas see põhja jõudseb basseini. istud järve kaldale ja mõtled, kuidas ma ujun kiiresti üle selle ja järve ja tagasi. imekiiresti kõikidest teistest ette. Ja siis pärast 5 minutit mõtlemist oled sa nii väsinud, et sa lähed õnnelikuna koju tagasi. ja aga seal tegelikult on vaata see tahtejõud, ma mäletan kunagi, noh, mul ka oma suguvõsast 2 poissi, kui nad olid 20-sed ja 22, siis läksid seda esimest maratoni panema. no õnneks küll nad jooksid seda pool maratoni, aga pärast seda üks nendest oli haiglas. ja siis vaata, tahtejõud peab läbi ja mõlemad nad ütlesid ka seda, neil ei olnud harjumust, vaata. Neil ei olnud harjumust. sul peab olema treenitus, et inimene ongi, et see tahtejõud võib teda hullult vedada seal edasi, aga noh, mingi osa organismist lihtsalt ei tule noh, nii-öelda, sest et sul puudub see lihaskonna ettevalmistus, ehk siis seal on vaja ikka nagu, kuidas ma ütlen, step by step minna. ja see Just step by nimelt. step ongi, mis inimesed ka tavaliselt ära unustavad, et noh, et nüüd mul on siin see ideaalne, see motivatsioonitahvel, eks ju, seal on minu tuleviku mina, supervormis, väga ilus, väga rõõmus, kõik on siin elus muutunud, ainult sellest vaata ei aita. sul on vaja seal see läbi mõelda, aga sul on vaja ka nii-öelda see realistlik plaan teha, realistlik plaan. ehk siis see on nagu, aga kui läbi ei mõtle, siis kaob see motivatsioon ära väga Just kiiresti. täpselt. Kusjuures jah, see on selles mõttes hea näide, et sellise hurraaga ja tahtejõuga peale minnes võib juhtuda niimoodi, et pärast sellist poolmaratoni läbimist
enam mitu aastat ei taha mitte muidugi, kordagi jooksutossu jalga panna, sellepärast et see on kõige ebameeldivam kogemus üldse, kõige halvem ja valusam kogemus. muidugi, eriti kui sa Sest veel haiglasse satud. just kuigi nimelt. okei, nemad küll jooksevad edasi, aga noh, siiski, sest et noh, see ongi, et eks ega mis su aju siis peab ütlema, näeb järgmist stardijoont, ütleb, oo hurraa, nüüd põrstame otse haiglasse. see ei lähe läbi kuidagimoodi. aga see on huvitav ja näiteks samamoodi, kui ma nende noorte tippsportlastega olen töötanud, ennem ei toimu nagu järgmisele levelile liikumist, kui ta aju seda ei usu. Ja et see aju usuks seda, et ta on selleks võimeline. Selleks tal on vaja kogemust, aga ta peab ka fikseerima oma aju jaoks seda kogemust. Vot see on ka ülioluline ja sellepärast on, et miks on nagu kasulik nagu iga päev nagu teha enda jaoks väikseid märkmeid, sest vaata, kui tuleb vastulöök, siis meil tuleb nagu, kuidas ma ütlen, vallandub jälle see seisund. See on, et mikspärast see kontekst ka näiteks hästi palju, ehk siis see keskkond, kus sa oled, et kui sa lähed samasse keskkonda kogu aeg tagasi, et miks tasub keskkonda muuta, kui te hakkate nagu tegema muudatusi. Ma ei tea, värvid kas või sein ära või vahetage. Ma olen ka pärast muuseas tugitooli ostma. Mul on ka vaja muudatust teha. Aga see tuletab vaata sulle meelde, sest et aju muutub huvitaval kombel plastiliseks, kui tal on väljakutse, kui tal on uudsus. Siis ta hakkab nagu teistmoodi. Kui sa oled kogu aeg rutiinis, siis tal ei teki seda. See on miks pärast, kui sa oled välismaal näiteks kuskil või ütleme reisil, ehk siis mitte nagu tavalises rutiinses päevas, siis on sul lihtsam teha muudatusi. Aga no seal on, et nad nüüd jätkuksid, selleks sa pead nii-öeldes oma normaalkeskkonnas edasi minema. Tead, mul tuli praegu meelde, kuidas kunagi väidetavalt siis rootslased oma depressiivseid kodanikke ravisid. Nad saatsid, geniaalne mõte oli neil muusas. Nad saatsid nad 3 kuuks Aafrikasse. Pärast 3 kuuga sul, ja, sest et see harjumus, eks ole, kui see on nagu see 14–28 päeva ütlevad, aga no seal ongi, et sa pead olema ise nagu selle läbinud. Ehk siis sealt tagurpidi hakkab pihta, mõtle, mida sa siis tahad, siis mõtle, miks sa seda üldse tahad, siis pane pilt paika niimoodi ühele poole rimbi, mida sa tahad ja teisele poole, mis siis saab, kui sa seda ei tee. Just nimelt, kõige parem on see võrdluse visualiseerimine iseenda jaoks. See jõuab meie ajule kõige paremini pärale. Siis kui me teeme ainult ühe või me teeme ainult teise, siis see on ebapiisav. Me ei saa sellest seda. Jah, aga kui sa paned ja paned nagu selle realistliku tegevuskava, kuidas seda nagu saavutada ja tekitad harjumuse ja see harjumus jah, see kõige parem paned rutiini hulka nagu, aga seal on kõige raskem on jah seda uut identiteeti nagu üleval hoida, aga sellest me saame rääkida järgmistel kordadel, kuidas seda uut identiteeti üleval nagu hoida. Nii et ühesõnaga, ei pea jooksma ära surma eest ega surma poole. Aga on vaja nagu mõtestatult oma elus eesmärke seada ja aru saada, mis siis saab, kui sa neid ei saavuta. Ja tihtipeale on ka väga hea, kui sa leiad endale sellisel puhul kaaslase, kellega koos näiteks seda teha või kaaslased mitmuses. Sest see on ka see, mis motiveerib väga paljusid inimesi just nendele ka, kui me räägime spordist, siis nendele rahvaspordisündmustele minema. Et seal on teised ka ja me lähme kõik koos ja teeme seda ja võt siis see on selline ühised kontroll ja pingutus. Ja seal on ka see ühine kannatamine ka seob alati. Jah. Ühiselt. Ütle, mis sa tahtsid öelda. Ühiselt läbi kannatuste tähtede poole. Surma poole. Aitäh sulle. Aitäh.